Киелі Қазақстан жобасы әрине маған ұнады. Біріншіден, Қазақстанның киелі жерлерін, өзімнің бармаған, аяғымды баспаған жерлерді көріп, тарихымен танысып, кеңейтіп, ата-бабаларымыздың өзіміздің енді, яғни естімегенім тарихымызды ары қарай кеңейтіп, тарихи тұлғада біз өстік деп ойлаймын. Иә, бүгінгі күнде мен Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне алғаш рет келіп тұрмын. Бүгінгі менің кереметім, өте керемет әсердемін да. Осындай ата-бабамыздың киелі жерлерін көріп жатқаныма, танып біліп, тарихын кеңейтіп зерттегеніме өте қуаныштымын. Бұл киелі Қазақстан жобасы қатты ұнады. Мен келесі жолы да осындай форумдарға, осындай жобаларға қатысқым келеді. Әрі қарай өзімді тұлға ретінде өсіп өнгім келеді.